Ahantu hari kure y'umucanwa wa Regideso, ugasanga bibaye intambamyi mu gusharija amatelefone. Ariko iyo agafise arabisha kuzuba gusa, aca acomeka hano, agaca ashobora gusharija telefone. Ni ukuvuga yaba ari ku kivi, yaba ari mu mirimo, aka ni chargeur ngendanwa. Ni ukuvuga hari hose izuba ryaka, aca asharija telefone. Donc aha ni mu bwinjiriro bw'ibikorwa, donc ni unité de production, niho muri mu ruganda baje no gutekera. Aha baba bahejeje gukora ama emballage, mubona yuko asa. Aha ni baca bayatekera, mubona n'urutara baba bahejeje gutransforma. Aka ka ampoule n'akamawati 3. Ibi DC bisigura direct current, ni ukuvuga ni courant direct à 12 volt, ni ukuvuga gakora n'amabatiri yose y'imishwarara y'izuba. Aya ma 450 lumens, ni ukuvuga ni wa muco nyene wajya amatara akunze kuboneka ya Regideso za 5 watt, mugabo akanya kaba kari mu watt 3. Ariko twegeranya ikarato imwe tuyishiramwo udupese 100. Agatara kamwe niko kaca kaja ku mafaranga 3200. Iri ni itara naryo rinini ryo amwe ku mabarabara. Iyo duhejeje gukora tuno dutara duto duto, turakora n'aya manini manini. Murabona nk'iri ya no commercial iraboneka ko ngaha ni L1, ni ukuvuga n'iryo tara rya mbere twakoze, twatanguriye ku matara ku mabarabara. Aka rero n'akamawati 100, aka n'akamawati 100 n'amavolte 16. Aka nako n'agashargeur ngendanwa gashaje amatelefone ku mishwarara y'izuba. Aha ngira murabona yuko turabishije ku zuba agatara kaca kaka. Aha no kuvuga nk'umwene gihugu, hari ahantu usanga hari kure, hari éloigné, ahantu hari kure y'umucanwa wa Regideso, ugasanga bibaye intambamyi mu gusharija amatelefone. Ariko iyo agafise arabisha ku zuba gusa, aca acomeka hano, agaca ashobora gusharija telefone. Ni ukuvuga yaba ari ku kivi, yaba ari mu mirimo, aka ni chargeur ngendanwa. Ni ukuvuga hari hose izuba ryaka, aca asharija telefone. Umwenegihugu agenda avuga ati ngo nkeneye, ngo mfise inzu y'ivyumba 2, ngo nkeneye habone. Umudandaza nawe aba akeneye gusohora ibintu, nyimba yifitiye agapano ka mawate 10, akubwira ati aka kamawate 10 karabidandaza. Urumva rero no kuvuga igituma zipfa ni ukumenya kuzikoresha nabi. Bamaze kumenya ukuntu bozikoresha neza, ni ikintu gifise garantie, ni ukuvuga kiraramba, ni kiri munsi y'imyaka 10. Ni ukuvuga ico gisata wanashaka twe ubwacu, abakiriya tubakorera dimensionnement gratuitement kugira ntibahure n'ivyo bibazo vyo kuvuga ngo ntibiramba. Urumva turashaka kubereka la confiance hari muri installation photovoltaïque. Ubundi twebwe ihangiro ni uguhiga icizere mu bantu. Abantu bamaze kwizera ibikorwa by'iwacu nibo bazotubira n'ayo mafaranga. Kuko ubu turanezerewe cyane yuko utu dutara badukunda, bariko baratwijukira, bivanye n'uko mu gihugu umuco atari ikirenga. Mbe niho havuye kino cyumviro cyacu ngo Uburundi buraka. Ni ukuvuga twavuze ati duhagurukire umuco, ni ukuvuga mu Burundi hake. Bamaze kubikunda niba bashobora kuzoturihira n'ayo mafaranga.